J'ouvre. J'ouvre la fenêtre. J'ouvre la fenêtre la nuit. J'ouvre la fenêtre, la nuit mange. J'ouvre la fenêtre, la nuit mange les arbres et le ciel. La maison s'éteint doucement. La maison s'éteint doucement comme un regard derrière les paupières. Une lumière bleutée. Une lumière bleutée s'est assise en posant ses grandes mains sur la table. Je parle. Je parle à cette présence. Je parle à cette présence qui ne se prononce pas. Je parle à cette présence qui ne se prononce pas. Je pense à tous ces mois passés sans écrire, comme une écharde en plein cœur. Le même sentiment que la peur. Elle me répond. Elle me répond avec des ombres au parfum de femme, poivrées sous les aisselles, florales au creux des lèvres. Les hauts et les bas de la lumière en ces jours d'automne, à savourer dans la douce convalescence le corps invisible de l'air. Le corps invisible de l'air enflamme la fenêtre. Le corps invisible de l'air enflamme la fenêtre de nuages et de reflets gorgés du désir de la pluie. La vie attend. La vie attend de s'engouffrer. La vie attend de s'engouffrer du ciel vers les fenêtres, du vide vers les corps. Dieu parfois tient dans cet élan. Dieu parfois tient dans cet élan qui réchauffe les visages. Quand il s'absente, le masque du manque est terrible. Comme si le cadavre mourait 2 fois. Je pense à ma grand-mère, à mon voisin, à tous ces gens qui offrent à la fenêtre leur visage blanc de linceul, à mon visage d'enfant aussi contre le petit lac gelé de la vitre. Tous s'absentent jusqu'à ce que leur attente les vide de leur silence et de leur fatigue, de leur mémoire. Ils attendent celui ou celle qui ne viendra pas, qui est déjà venu jusqu'au vertige. Non. Jusqu'à ce que le vertige tombe en poussière à leurs pieds. Tourbillon de feuilles mortes séchées par la mort. Ils ont gravé leurs traits sur les vitres des rues.
J'ouvre la fenêtre. Les Russes s'agenouillent sur les seuils en crachant dans la poussière pour effrayer les chiens. Celles que j'ai épiées et celles qui m'ont scruté, le visage caché derrière les nylons. Toutes les rues du village fourmillent comme un long fleuve noir, un fleuve gorgé de carpes, de silures, d'images secrètes. En imaginant l'orage, mes bras s'allongent et rêvent de prendre des sirènes aux lèvres de tanches et au sang de vases tièdes. C'est beau, un visage à la fenêtre, le tien, le mien ou celui d'un mort. C'est tout un peuple d'hommes et de femmes, d'enfants, toute une humanité invisible. Une Atlantide de regards suspendus, de corps androgynes, lumineux comme des poissons, irradiés de transparence. Ce n'est pas grand-chose, mais chacun s'en souvient. Dès qu'on chuchote, ici, on parle d'eux. Les portes, les seuils, les chambranles racontent des histoires de regards aveugles, penchés sur la rue, comme des arbres, pupilles d'étoiles. J'aime bien parler aux portes. Elles savent tout de l'âme des gens, des chiens et des maisons. À ceux qui s'arrêtent pour demander leur chemin. On ouvre la fenêtre comme on ouvre les bras. La main écarte le voilage pour pas qu'il se déchire dans la charnière. On parle de tout, de rien, du temps et du ciel. Et finalement, on donne à regret la bonne indication, la bonne adresse, le renseignement que le visiteur attendait. On le libère à nouveau. On le libère à nouveau, oiseau étourdi. On le libère à nouveau, oiseau étourdi, cogné à la vitre. Quand il n'y a personne dans la rue, c'est plein quand même. Alors j'ouvre et je tends les bras. Mes mains frappent la pluie, l'air, le fil de l'araignée entre le mur et mes cheveux. Les moineaux picorent mes doigts. Ce n'est pas vrai, mais presque. Je me penche à la fenêtre pour me tenir dans cette immobilité, à peine vacillante. De fins nuages étirent au loin une terre de ciel, aimant les caresses de doigts et de bouche. Mourir est tactile.
J'attends que toutes mes mains se joignent. Et ici, les yeux guettent. Ici, les yeux guettent celui ou celle qui ne viendra pas, qui est déjà venu. Et celui ou celle-là revient. Ils oublient de parler. Ils oublient de parler et la fumée. Ils oublient de parler et la fumée de leur roulé. Ils oublient de parler et la fumée de leur roulé pique aux yeux de Bouddha qui tousse et salit la vitre. Derrière la vitre. Derrière la vitre, l'immobilité. Derrière la vitre, l'immobilité des feuillages. Derrière la vitre, l'immobilité des feuillages réveille. Derrière la vitre, l'immobilité des feuillages réveille le rien. Derrière la vitre, l'immobilité des feuillages réveille le rien et le minuscule. En cet instant se fondre. En cet instant se fondre à la tranquillité. En cet instant se fondre à la tranquillité. Imagine une vie après la mort, aussi paisible que la lenteur des gestes à l'hiver. L'éternité. L'éternité autour du feu éteint. L'éternité autour du feu éteint respire. L'éternité autour du feu éteint respire la cendre et la suie refroidie.